Если мы сейчас зайдем в панель работы реаниматолога, да, вот реаниматолога, его рабочей панели, мы все разбили по ролям. У всех есть роли. Вот видно, что сейчас вот его вызывают в первое отделение пациенту, ну, берем показатели, все сигналы медсестра, и то, что ему он сейчас вызывает. Он может нажать кнопочку «Я пошел», вот, и когда ему вызывает реаниматолог, он говорит: «Ой, меня сейчас добьют». Он говорит: «Я пошел», и пошел к нему. Здесь может, допустим, по первому отделению взять раз, два, три, четыре, пять человек взять, говорит: «Я пошел к ним». Уже другой врач уже понимает, что эти пациенты уже разобраны, но им надо взять, посмотреть эти пациенты, пойти проверить. Вось так амаль што анлайн-рэжыме сістэма дазваляе сачыць за станам пацыентаў. У праграме дасканальна прапісаныя лічбавыя кабінеты кожнага з супрацоўнікаў. Пры дапамозе тэрматрансфернага друку на прабірках размяшчаюцца штрых-коды, у якіх прапісаны назначэнні, аналізы і дадзеныя пацыентаў. Комплекс гэтых мер дазваляе знізіць дакументаабарот паміж зонамі стацыянара і лабараторыямі, а таксама знізіць час знаходжання спецыялістаў у так званых брудных зонах. Врач приходит с планшетом, мы внедрили туда голосовой набор, то есть, не снимая перчаток или каких-либо там каких-то манипуляций, он подходит к пациенту, производит осмотр, голосовым текстом набирает то, что нужно, система распознает его голос, заполняет дневник наблюдения или что, какой документ медицинский, и сохраняет в системе. Над распрацоўкай тэхналогій для аптымізацыі медыцынскіх працэсаў рэзідэнты Брэсцкага тэхнапарку працуюць звыш 12 гадоў. Першымі ў краіне атрымалі сертыфікат для інтэграцыі сістэмы ў агульнарэспубліканскую, а зараз дапрацавалі яе для работы падчас пандэміі. Распрацоўкай ужо актыўна карыстаюцца ў Брэсцкай цэнтральнай гарадской бальніцы і бальніцы нумар 2, а таксама ў некаторых дыспансерах не толькі абласнога цэнтра, але і краіны. Распрацоўшчыкі ўпэўнены, што яе ёсць будучыня і пасля пандэміі. Разработка программного обеспечения у нас происходит в непрерывном процессе. Вот. Мы постоянно держим на пульсе все требования врачей, а также требования министерства нашего. Вот. Дописываем модули, дописываем интерфейсы, дописываем новые функции, добавляем, следим за законодательством. Разработка этого программного обеспечения, она не останавливается сегодняшним днем и этой пандемией. Все функции, которые добавляются сейчас в процессе разработки, они будут востребованы врачами и в будущем. Падчас пандэміі установы аховы здароўя сістэмай карыстаюцца бясплатна. Таксама распрацоўшчыкі набылі два новыя тэрматрансферныя прынтары, якія таксама плануюць паставіць у бальніцы. Яўгенія Мароз, Сяргей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».